Dek Uda dalam. Ya, ya, ya. Grup Pagurau Paninggahan. Langsuang dipapanjang ka lagu nan iko, duo pasan. Pasan nan partamo tibo dari Ucup Tia sairing jo Uda Ujang, Papa Maya sarato jo Uda Baringin. Saketek batanyo kabake Mak Erni sarato jo Ena, alah ko bapasan minum, kalau alun, mintaklah, pakaro mambayia, papa beko mambayiakan. Pasan nan kaduo tibo dari Uda Imong Kai. Gayuang basambuik taradok Uda Ujang, nan mangatokan Mak Erni kini ko ati dek sanang mangko roh rancak atau dek tarang lampu, bialah kami nak manjaweknyo dari lua. Tantangan kalau itu nan dibaco, sabab Mak Erni ko mangko ka model iko jo kini baduo bana pirek nan ka magiah. Mak Datuak Rajo Imang nan partamo, Uda Gundu nan kaduo. Pasan dari Dai. Apa jawab? Saya, Mak. Lai datang ajo kawan, kawan, kawan. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Dai Montai, tikam juo lah dek Erni agak sapantun lai, cuma saketek batanyo dahulu kabake Erni, baa kok lah barubah sajo panggilan Erni kabake kami, nan biaso ndak ba-Uda doh, kini dek lah takah iko sajo, lai ndak ado ko ati nan bajago samalam kini, pasan dari Inyiak Datuak Rajo Imbang, sarato jo Uda Ngulu. Papanjang. Lai tibo yo patang, imbau nan kanduang. Ayolah Pasan nan partamo tibo dari rombongan Canduang. Bapasan kabake Ena urang Batu Balang, baa kok agak maleo kaset Ena sorang kini, alah makan atau alun. Pasan dari Ucu. Barikuik dari Mak Edi Mayor, pagurau dari TKJ Group, manumpang juo di lagu nan iko, papancang. Bapasan pulo Uda Sutan Pangku Basa, Mak Datuak Palito Alam Sati, Sigalang Saiyo, sarato jo rombongan kabake Rani. Nan sabanta ko lah baniaik kami nak mamblokir nomor Uda Cuki, dek indak jo nampak liau hadir. Kironyo lai tibo, ndak jadi diblokir. Pasan dari Sigalang Saiyo. Kato bajawek gayuang basambuik dari rombongan meja di lua, kabake rombongan Canduang sarato jo rombongan. Tantangan Ena Batu Balang nan ka dibaco, dek mangko lah agak maleo kaset kini ko, dek lah mulai kurang birek dari siko barantai. Tu mangko ciko jadinyo, pasan dari Dai sarato jo rombongan. Iyo, Mak Datuak. Uda Cukia ko Mak Datuak sabana ndak ka hadir samalam kini doh. Cuman dek Mak Datuak tibo, dah kayai juo kamari. Cuman saketek pasan kabake Mak Datuak, tantangan bintang lapangan nan ka dibaco, Mak, iyo bana, tunggak tuo bana dek lapiak kaluek ko. Kalau indak, banyak nan ndak tibo. Tu lah contoh rombongan meja balakang, jalan meja balakang tu ndak ka tibo doh pasan dari Uda Cukia ko panjang. Lagu nan iko dari Mak Barabere, ucapan salamaik bagurau, salam suntuak kabake mamak dunsanak kasadonyo, manumpang Mak Barabere di lagu nan iko, tolong tikam dek urang Batu Balang, Erni bana tasabuik namo. Lai tibo yo. Di ujung pandang daerah tapi lauik. Ujung pandang. Badokinyo nak rumah, padang. Di ujung pandang tu. Itu sama apa? Ah, itu apa? Sama lagi ujung pandang tu. Di sampai rumah enak. Ah, iyo, pasal malam. Mau urang rumah di situ maningga, anak di situ dia ketek, nomor 2. Di Kota Murah, Pak. Di balakang, pas di balakang Pemuda. Di balakang Pemuda bana. Kalau dari Pemuda, di balakang Pemuda. Ketek, sekolah limo SD. Tinggal dulu, deh. Mungkin jauh dia udah orang rumah. Masih dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Barabere, tolong tikam dek urang Batu Balang agak sapantun lai. Di Kota Murah, Pak, ya. Dia aku dulu karajo di rumah ya lah. Udah, ya. Udah diam. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Inyiak Datuak Rajo Imbang, naiak juo lah mama muda nan tasabuik bintang lapangan di lagu nan iko agak sapantun lai. Barikuik dari Deri, sairing jo Uda Singo nan babisiak kabake Deri. Tantangan Ena bukannyo pakaro kurang pirek dari Singo, nan pirek untuak Ena tu ndak bakurang doh. Mungkin dek banyak pambayaan Singo samalam kini, mangkonyo agak cameh-cameh, agak gugup Ena samalam kini. Pasan dari Singo. Bialah nak padi saribu Ena, kan lai babuah jo ciek-cieknyo, sabab pado itu lai bisa juo pipik mancotok. Pasan dari Uncu Piang Pamanjang. Dipapanjang lagu nan iko dari Uda Cukia, manumpang pulo di TKJ Group ko, tikam dek bintang lapangan, tapi tolong sangkekan Mak Datuak Palito Alam Sakti Sigalang Saiyo di Ujuang Pantun. Papanjang. Di udara weh nampak, udara nampak. Banyak bana lah pitih. Pinggang iyo daen iyo, oleh pitih pinggang. Oi, namun batin, oleh Mak Datuak, oleh manangih jiwo.